Mejuah-juah man banta i bas paksa enda, kita perpulungen GBKP Kabanjahe Kota, maka i bas tanggal 27 September enda kita ngelakoken kerja rane i tengah-tengah gerejanta. Palas kata Dibata si iban kami i bas paksa enda, gelah banci radu ras kita nggejapken maka kerja rane e, e me kap sada persuruhen Dibata, ibuat kami i bas kitab Ulangen. Ulangen 8 ayat 14, i bas paksa enda, seh ku bas ayat 18. Nina katana man banta, "Jaga maka ola meganjang ukurndu, jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu, si enggo mulahi kam i Mesir nari, sanga kam jadi budak mbarenda. IbabaIna kam mentasi gurun pasir si mbelang, si dem kebiaren, i ja melala nipe si erbisa ras kacip gelang, i bas taneh kerah si la lit lau e, ibahanNa lau erburak i bas batu nari man bandu. I bas gurun pasir e iberekenNa manna man panganndu, e me pangan si langa pernah ipan nini-ninindu pe. IberekenNa kiniseran lako nguji kam, gelah dungna banci ipasu-pasuNa kam alu kai-kai si mehuli. Erkiteken si e ndigan pe ola kam rukur, maka kinibayakenndu e, e me erkiteken kuasa ras gegehndu jine. Ingetlah, maka Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu, erbanca kam bayak. Si enda ibahanNa, sabap seh wari enda Ia tetap setia nandangi perpadanen si enggo ibahanNa man nini-ninindu. Seh i jenda. Kerja rani e me sada peristiwa si sangat penting i bas bangsa Israel. Engkai? Sebab kerja rani e teridah kuga hubungen manusia. Kuga hubungen bangsa Dibata ras Dibata si enggo milih ia jadi anak-anak Tuhan. Sebagai bangsa Dibata, si itandaina Dibata, kuga ka ia nandai dirina i lebe-lebe Tuhan. Sadar bangsa enda ise kin ia. Bagina Masmur, kami enda abu taneh kap ngenca. Kuga kin abu taneh? Ngasup kin kapndu ia ngelakoken kai kal pe? Erbahan sesuatu i bas geluhna? Lang. Tapi amin pe ia abu taneh igejapkenna, meherga ia i lebe-lebe Dibata. Seh kal ergana. Bahkan ikataken ia jadi anak-anak Dibata, bangsa pilihen Tuhan, jadi imam-imam raja, nina bas kitab Ebera. Bagem ergana abu taneh ndai, ipekuanak Tuhan, ijadikenNa jadi bangsa pilihenNa, jadi imam-imam raja. I bas perkuah ate Tuhan bangsa ndai, bangsa Israel e, jadi bangsa si mbelin, bangsa si iperhitungken Tuhan, bangsa si isegani kalak si deban, em si igejapkenna i bas paksa si e. Jenari, arah kerja rani igejapken bangsa Israel, maka kerina si nasa lit e, si lit i bas ia e, labo sikerajangenna. Pemere Dibata kepen e, pemere Dibata man bana. Sabap labo beluh kal bangsa Israel ndai mpereh udan i daerah gurun pasir. Labo beluh kal ia peturah senuan-senuan. Labo beluh ia pegalang ntah pebelin-belin asuh-asuhenna. Igejapkenna kerina pemere Dibata kap e. Bagi ndai ikatakenna arah Pustaka Si Badia si kita oge i bas paksa enda. IberekenNa nakan, iberekenNa lau i bas batu nari, kerina e bekas perkeleng ate Tuhan. E maka asum lit perjumpan sada tahun sekali, nehken kerja rani nandangi Dibata, i je teruji kiniteken bangsa enda. I je sedang paksana iuji kinitekenna man Dibata. Tuhu kin pendahitna e bekas campur tan Tuhan? Tuhu kin maka igejapkenna si nasa lit e rehna i bas Dibata nari? E maka tupung kerja rani, erbanca ia erlumba mere, mere ia si mehulina man Tuhan. Si mehulina. Jenari ka kekelengen Tuhan, kerja rani e sebagai tanggung jawab kinitekenna man Dibata. Tanggung jawab e persuruhen Tuhan kap. Berkat ia taneh Mesir nari, ngambe-ngambe ia. Labo lit gegehna adi la bekas campur tan Tuhan, lako nuruh bangsa Mesir mereken erta, mereken kinibayaken nandangi ia. Tapi i bas paksa si ndai, kerinana igejapkenna la ia ngambe-ngambe, melumbar kalak Mesir man bana. E maka, i bas paksa si e igejapkenna tanggung jawab kinitekenna, la ia mere man Dibata nehken kerja rani. Tupung ia enggo bayak, tupung enggo melala asuh-asuhenna, tupung bas paksa si ndai simpar pemere Dibata arah gandum, arah ara. Jadi kekelengen Tuhan, em jadi palas i bas kita nehken persembahen kerja rani. Erkiteken si i bas paksa enda pe, kita nggejapken pemere Dibata man banta sada tahun enda. Nehken kerja rani man Tuhan, bentuk tanggung jawabta man Dibata, sabap kerina si nasa lit rehna i bas Ia nari. E maka semangatlah kita mere, asa gegehta, asa kinitekenta mari dage sisehken tanggung jawabta man Tuhan i bas kerja rani enda. Tuhan terpuji, Shalom man banta mejuah-juah. Halo, Pak. Halo, Mak. Ini kami mau lagi beli kentang. Kami, Panitia Kerja Rani Runggun GBKP Kamanjeh Kota, ngajuk kita kerina perpulungen, gelah ikut muat bagin i bas tanggal 27 bulan Siwah tahun 2020. Semangat kita kerina! Semangat mere man Tuhan! Ola mbiar! Senina ras turang, mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabunta, alu ras kita lebe rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 102, bagin si pemena ras si peempatken. Ertoto kita. O Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas kemulian Surga, ngataken bujur kami bandu i bas paksa enda, o Tuhan, sabap banci radu ras perpulungenndu, perpulungen GBKP Kabanjahe Kota, rikut ras pe anak-anakndu si ras kami ngikuti kebaktin perpulungen jabu-jabu secara live streaming enda. O Tuhan, sura-sura kami, maka banci radu ras kami megiken katandu, jadi gegeh man kami, i bas nandai Kam ras meteh sura-surandu man kami. E maka dem pengarapen kami, pemena seh pendungi kami ngelakoken perpulungen jabu-jabu enda, Tuhan tetap si ngajari kami kerinana. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, jadi bahan perpulungen jabu-jabunta tanggal 20 seh 26 September, ibuat i bas 2 Korinti, 2 Korinti 6 ayat 3 seh ku bas ayat 10. 2 Korinti 6 ayat 3 seh ku bas ayat 10. Bagenda nina man banta. La pernah tondel ukur ise pe ibahan kami, gelah dahin Tuhan la tersalahken kalak. Tapi i bas kerina perbahanen kami, icidahken kami maka kami si erdahin Dibata kap. Si enda icidahken kami arah megenggeng i bas ngenanami kiniseran-kiniseran, kepiceten ras kebiaren. Megenggeng kami, asum kami ipekpeki, ipenjaraken, bage pe iurup kalak. Megenggeng kami i bas latih erdahin, la tunduh janah erpuasa. Icidahken kami maka kami si erdahin Dibata alu kinibujuren, alu pemeteh kami, alu ate saber, alu kiniulin, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu meritaken berita si tuhu-tuhu, janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Kinibujuren ipake kami jadi senjata kami, subuk i bas ngelawan bage pe i bas jaga diri kami. Kami ipehaga bage pe igombang-gombangi. Kami ipuji bage pe ihina, bujur pe kami, ikataken kalak nge kami perguak. Kami tempa la itandai, tapi kerina kalak nandai kami. Kami tempa enggo mate, tapi bagi idahndu nggeluh denga nge kami. Kami iligas alu kiniseran, tapi la kami mate. Aminna pe ceda ate kami, lalap nge kami ermeriah ukur. Kami tempa-tempa musil, tapi enggo nterem kalak jadi bayak ibahan kami. Tempa-tempa la lit kai pe i bas kami, tapi situhuna kai pe lit nge i bas kami. Seh i jenda. Alu tema man banta, serayan si megenggeng. Serayan si megenggeng enda ibabai kita ku bas sumber daya manusia serayan. Senina ras turang kekelengen Tuhan, adi siidah arah Kata Dibata i bas wari enda, maka sada hal si eteh, makana i bas doni enda lit kepe lalap si la bagi ukur. Lit lalap erbage-bage tantangen, pergumulen si reh man banta. Adi ban istilah, siban istilah, baik orang awam, ntah pe para rohaniawan, kerina la luput i bas pergumulen, la luput i bas masalah, e maka perlu kal megenggeng. Megenggeng enda kepeken kuncina i bas menghadapi erbage-bage situasi i bas kegeluhenta. Paksa enda kita ibabai ku bas sada teks kerna perdalanen pelayanen Paulus. I bas ia ndahiken dahinna selaku rasul Tuhan, maka ikataken i jenda melala kal ia ngenanami tantangen-tantangen. Ku tiap daerah lit lalap si man alanken. Ku japa pe ia, mulai i bas daerah Roma, berkat ia ku Galatia, ku Epesus, ku Korinti, ku kuta-kuta si deban, lalap lit tantangen si man hadapenna. Lit lalap. Mbue perpulungen-perpulungen e si la menerima ia, bahkan deba pe ersura-sura memanjaraken ia. E maka i bas paksa enda 2 Korinti enda icidahken ka i jenda kerna situasi perpulungen si man hadapen Paulus. Lit piga-piga pengajar-pengajar palsu, iputar balikkenna kerna pelayanen Paulus. Sikatakenna i bas paksa si e, Paulus e man ragunken nge kerasulenna. Ise kin si milih ia, nina. Meraguken ia sebagai serayan Tuhan, meraguken ia si enggo ipilih Dibata jadi rasulna. E makana arah si enda tentuna Paulus susah kel iakapna guna mberitaken kerna kebenaren Tuhan e. Susah kal iakapna, sebab kalak meraguken dirina sebagai sekalak rasul. Tentuna enda jadi penghalang i bas memperluas pelayanenna. Engkai maka bage banci sieteh, sebab latar belakangna sebagai penggasgas, si nggasgasi kalak Kristen. Ia selama enda nggasgasi kalak Kristen. Ia pembunuh kalak Kristen. E maka la banci lang ibersihkenna lebe dirina kerna si e, gelah olanai ragu kalak kerna kinirasulenna. E maka guna menghadapi si e, si pemena lebe ibanna e me kap, gua maka ola kalak mecekurak kerna dirina. Ola sempat ipandangi kalak ia, ola lalap inget kalak kerna latar belakangna, gelah ola isangsiken kalak kerasulenna. E maka si ibanna i bas paksa e, e me kap, gua maka banci kegeluhenna la encurnaken gelar Tuhan. Tugasna gundari e me kap, sebagai rasul, sebagai serayan, encidahken kerna keleng ate Dibata si enggo ialokenna. Geluhna lebe ibanna jadi saksi. Kegeluhenna harus jadi saksi lebe. E me kap ciri khas serayan si tuhu-tuhu, si lanai man ragunken i bas Paulus, e me kap banna kriteriana. Si pertama, megenggeng kami nina, ndai enggo sioge i jenda, gelah ola tondel ukurndu man kami, e maka ibahan kami gundari serayan e, e me kap nina i jenda, makana icidahken kami, kami erdahin. Erdahin kami alu erbage-bage kinigenggengen. Adi sioge i bas kitab Jakup 1 ayat 4, megenggeng e, e me kap tujunna menuju kedewasaan. Kalak si megenggeng enda ia menuju kedewasaan, ras kalak si megenggeng e maka banci megenggeng, la banci lang ialokenna lebe erbage-bage pencobaan. E maka Paulus labo mengeluh ia, tapi justru ikatakenna, "Megenggeng kami, megenggeng aku." I bas kai Paulus megenggeng? I bas ngenanami erbage-bage kiniseran, erbage-bage kepiceten, erbage-bage kebiaren, saber ia, sabar ia ngaloken situasi-situasi mberat si reh nerpa geluhna. Ialokenna e sebab igejapkenna, langa kai kal pe ibandingken ras kiniseran Tuhan Yesus nebusi manusia, nebusi dirina. Kiniseran Tuhan Yesus i bas memilih ia jadi rasulna. E makana dikune pe ia ngenanami erbage kiniseran, erbage-bage kepiceten ras kebiaren, e ialokenna alu dem keriahen. E si idah i jenda. Jenari tole pe nina, "Megenggeng kami asum ipekpeki, asum ipenjaraken, bage pe tupung iurup kalak," nina. Adi sidah enda kekelengen Tuhan, la saja sekalak, tapi nterem enda. Tentu lit kerjasama si hebat i bas paksa sendai guna banci memenjaraken Paulus, mekpeki Paulus, ngurup Paulus gelah banci min ia lemah. Tapi e ialokenna sebagai proses pendewasaan, sebagai pertumbuhan iman percayana kepada Tuhan. Sebab igejapkenna, e me bagian nge, bagian-bagian proses guna ngidah tahan uji kinitekenna ntah lang. E maka kai pe ibahan kalak man bana, la pernah ia merasa kecewa. La ia kecewa. Megenggeng ia i bas latih erdahin. Pelayanenna sampe-sampe la tunduh. Guna melayani anak-anak Tuhan ia erpuasa. Kerina idahikenna alu ertutus ate. Bujur ia, alu pemeteh si lit i bas ia, alu ate saber, alu kiniulin, ras kerina enda i bas penampat Kesah Si Badia. E si ilakokenna i bas paksa e. Keleng ate tuhu-tuhu alu meritaken si tuhu-tuhu, bujur sebagai senjata. Senjatana emkap kebujuren, alat guna melawan musuh ras menjaga diri i bas musuh nari. Ras tole pe adi sinen i jenda kekelengen Tuhan, maka rusur kal i bas kami meritaken Berita Si Meriah si tuhu-tuhu e nina, alu gegeh si rehna i bas Dibata nari, kami mon-mon ipehaga, mon-mon igombang-gombangi. Kami tempa la tandai, ise kin kam, padahal ia sangat dikenal, sangat dikenal. Ope lenga ia jadi serayan Tuhan, kerina kalak nandai kerasulenna, ngenandai ia sebagai sekalak ahli dalam Taurat, dalam undang-undang. Tapi tempa-tempa la tandai, tempa-tempa la tandai. Maun-maun iakapndu kami enggo mate, tapi idahndu kami nggeluh denga i bas paksa enda. Kami iligas alu kiniseran, tapi la pernah kami ngenanami kematen. Amin pe ceda ate kami lalap nge kami ermirah ukur, tempa kami musil, tapi melala kalak bayak arah pelayanen kami. Em si kataken Paulus i bas membela keimamanna, membela kerasulenna nandangi jelma si nterem, maka ia labo serayan si perlu ianggap rendah, tapi serayan si enggo ipilih Dibata, serayan si tuhu-tuhu militan i bas pelayanen ras bage pe i bas kerina situasi sekelilingna i bas paksa si e. Kekelengen Tuhan, arah si enda me siidah uga kal kinigenggengen Rasul Paulus i bas pelayanenna. Megenggeng ia ngencidahken em kepeken tolak ukur SDM sekalak serayan. Labo saja ngasup ketika kita enda enggo ilakoken dirita, ialoken dirita jadi serayan, hanya sebagai sekalak pejabat i tengah gereja, tapi lit kepeken si la banci lang, unsur-unsur si harus sipertahanken i je. Imanta la luntur dikune pe kita ngenanami erbagai-bagai situasi. Harus ada karakter Kristus i bas kita. Lit karakter Kristus e i bas kita. Si e si icidahken Paulus i jenda, karakter Kristus megenggeng, sabar menghadapi baik individu atau golongan orang yang akan menyerang ia, tetap cidahkenna karakter Kristus i bas ia. Si enda ialokenna perban Kesah Si Badia lit i bas ia. E maka kita pe selaku serayan, perban enda memang menyangkut ku bas kita serayan Tuhan paksa enda. Sigejapken kal nge serayan enda, kita pe melala nge enda pergumulenta i tengah-tengah gerejanta, i tengah-tengah sektorta, i tengah-tengah kategorialta, melala tantangen-tantangen si man hadapen serayan enda. Melala menghadapen. Mulai dari tingkat sinodal, siidah tantangen i tengah-tengah gerejanta GBKP enda. Moderamenta selalu janari pe erserangen-serangen bas moderamen. Selalu tempa-tempa ia ipojokken lit kenca masalah i bas perpulungen. Siidah, ia berusaha semaksimal mungkin bekerja. Tapi siidah, begitulah. Klasista pe bage, melala tantangen-tantangen i bas perpulungen. I tengah runggun pe bage, mbue tantangen-tantangen si man bahanen. Sibahan pe sikut rikutken tata gereja, e maka kataken banci gereja yang kaku, adina siikutken rusur tata gereja. Adi la siban ka rikutken tata gereja, e maka gereja yang liberal, gereja yang sesuka-sukanya nina. Susah tuhu-tuhu. Tapi enda me kepeken, i bas paksa enda ibabai kita bagaimana sebagai serayan, serayan si harus megenggeng, ras mungkin pe serayan si megenggeng enda ngenanami iluh mambur, ernakanken iluh, ernakanken iluh. Tapi kekelengen Tuhan siidah i jenda, penjemba alat si ipake Rasul Paulus, e me kap senjatana Kata Dibata. Kata Dibata e jadi senjatana melawan musuh-musuh rohani, bage pe njaga dirina gelah ola sempat celus. Kekelengen Tuhan, serayan-serayan si bas wari enda radu ras kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Lit piga-piga ngatakenca bagenda, mungkin itu berbentuk anekdot. Serayan nina, memang harus serba bisa. Kai pe masalah perpulungen i bas serayan harus ada jawabannya, e kap SDM serayan ndai. Sakit perpulungen e, amin pe serayan e la pernah berlatar belakang orang medis, tapi beluh ia menyemangati dengan cara medis. Labo berarti menawarkan obat. Sekali pe serayan e labo lit latar belakangna guru, tapi ia memang harus jadi guru. Perban serayan e memang sebagai hamba Tuhan, ia ka pe sebagai guru, ia ka pe memang harus sebagai pemimpin. Beluh ia mencakup kerinana i bas segala situasi. E maka selaku serayan enda mbue tantangen-tantangen. Adi serayan berkhotbah ia, e lebe siban contohna. Khotbah ia adi gedang khotbahna, e maka kai nina si megi-megi? Ia seperti sedang kuliah, nina. Adi gendek khotbahna, kurang membaca. Adi pengkhotbah la lit ilustrasina, monoton. Adi mbue ilustrasinya, kurang persiapan. Si apai nari kap ndue ia? Si apai nari harus dalanken? Em kehidupen serayan Tuhan. E maka serayan-serayan Tuhan enda adi la itopang perpulungen, lit lalap man pandangenna. Saja kita si gejapken sebagai serayan Tuhan enda, kita ipilih Tuhan erkelangken perpulungen. Ras ketika kita ipilih, maka la banci lang kegeluhenta jadi berkat, jadi berkat man kalak si deban. Jadi contoh man kalak si deban, i bas kerina dampar geluh, la terjeng i je saja, labo saja serayanna. Adi Paulus i jenda, puji Tuhan, la lit keluargana si man rananken. Tapi serayan-serayan GBKP lit nora, lit naras man rananken, lit anak-anak man rananken, lit ka keluarga pe man rananken, melala si man rananken. Erkiteken si e perpulungen GBKP i japa pe ringan, khususna GBKP Kota, perlu siidah uga kin serayanta enda, kai si perlu simotivasi i bas geluhna, gelah ola ia lemah i bas melayani Tuhan. Kita labo saja i bas paksa enda sebagai serayan, pertua, diaken, pendeta, vikaris, detaser, labo terjeng je. Sebagai serayan pe nande, sebagai serayan i rumah tangga. Kuga kam sebagai nande? Kuga kita sebagai nande? Enggo nge kita menjadi serayan, nande si tuhu-tuhu i tengah jabu. Sebagai bapa, apakah tuhu-tuhu enggo jadi serayan sebagai bapa i tengah jabu? Anak gia, enggo nge kita sebagai serayan i tengah-tengah keluarga. Jadi ruang lingkupna itu sangat luas. I japa pe, jadilah kita hamba Tuhan, serayan Tuhan, gelah arah kegeluhenta jadi teridah kemulian Tuhan, karakter Tuhan lit i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Enda me akap kami si banci ipeseh kami bas paksa enda, mari kita ngelumbaken dirinta jadi serayan i bas kerina situasi geluhta. Tuhan si terpuji. E maka kekelengen Tuhan, gundari si bengketi me ku diskusinta. Diskusinta lit i jenda dua. Si pemena, kai-kai saja si jadi perbeben Rasul Paulus selaku serayan Tuhan, ras kai si jadi usihen man banta arah pelayanenna, nina. Kai-kai saja si jadi perbeben Rasul Paulus selaku serayan Tuhan. Melala kal perbebenna. Si pertama ndai rikutken teks enda enggo siuraiken pe ndai arah lebe, maka kalak meraguken ia. Adi enggo iraguken, kai kap pe belaskenna lo kap kalak tek. Katakenna kerna Tuhan, enggo jumpa aku ras Tuhan nina, lo kalak tek e adi ragu. E makana enda me sebagai permasalahen si pertama si idah i jenda, Paulus iraguken kalak kerasulenna. Janah tantangen-tantangen si ihadapina e me kap, tep-tep ia bengket ku bas perpulungen e, maka ialokenna erbage-bage penolaken-penolaken. E maka ndai pe enggo sioge i jenda, Paulus ngenanami erbage-bage tantangen, kiniseran, picet, kebiaren, bage pe ipekpeki, ipenjaraken, iurup, bahkan adi sinen i jenda, Paulus enda pe ngenanami pinakit. Ia pe sakit nge. Enggo berusaha ia mindo man Tuhan, lalap lit nge ndai penakit bas dagingna. Jadi adi sinen i je, makana kegeluhenna enda, labo saja ia memikirkan banyak orang, tapi dirina pe situhuna bergumul ia kerna penakitna. Bergumul ia penakitna. E tantangen man bana. Saja nina kai jadi usihen man banta arah pelayanan Rasul Paulus enda, lalap ia megenggeng, lalap ia sabar, prinsip hidupnya mate ras nggeluh untuk Tuhan me. Nggeluh pe aku untuk Tuhan, mate pe untuk Tuhan, e me hidupna. E makana sidah arah pelayanan Paulus enda la pernah ia mundur, La pernah mundur. Terus semangat ia, semangat. Bahkan dikune i bas penjara pe, ikirimkenna ka anak rohanina. Ise si banci iutusna, gelah banci mpehuli hubungenna ras jemaat-jemaat ku ja ia harus mengirim surat mpeteguhi perpulungen e. Jadi, banci kataken, Paulus la pernah lemah i bas pelayanan, amin gia situasi mberat reh man bana. E, si pertama. E maka si peduaken, dukungen kai saja si banci sisehken man pertua diaken i bas sektorta, i bas sektorta. Adi i bas sektorta, sitandai pasti serayanta e. Ope langa seh ku bas runggun, sektor enda nge memilih serayanna. Ipilihndu, sue ras pertoton, kenca iban kriteria ipeseh ku tengah-tengah perpulungen ca sosialisasi, e maka dungna ertoto, iban panitia reh i bas runggun nari. Jenari kenca ertoto, e maka ilakoken me pemilihen secara luber. E makana kenca kertas tandai ibagiken, sisuratken, ioge. E siban i bas sektorta. Kenca terpilih ia, makana dukungen si banci sisehken perban e bekas pemilihenta, entah suka entah la suka kita secara pribadi, tapi perban e enggo pilihen bersama, dukung kal ia arah pertotonta. Sibaba ia ku tengah-tengah runggun guna ipepilihken, terpilih. Ras mulihi ia ku erdahin i tengah-tengah sektorta, sieteh e, sieteh situasi serayan i tengah sektorta, sieteh pergumulenna, sieteh pergumulenna, sieteh mungkin pe ekonomina, beraten ekonomina asa ekonominta, liten sikerajangenta. Terdidiken anakta asang anak serayan. Terjoren jabunta asang jabu serayan. Tapi ia serayanta tetap. Ia serayanta. Jadi ola pernah kita menganggap remeh man bana. Ola rendahken ia. Sebab tupung ia itangkuhken ndube, ibaba ia ku tengah-tengah gereja enda, alakenna ku perpulungen. Kaina bas paksa sendai ioge liturgi, maka nina, "O perpulungen, enda serayanndu si enggo ipilihndu melayani Tuhan." Tatang-tatang totoken ia. La lit ikataken i je pandangi ia nina. Tatang-tatang. Adi tatang-tatang berarti la megegeh. Tatang-tatangndu totoken ia. Jadi em dukungen si perlu sibahan. Perlu e. E maka mari sirefleksiken i bas paksa enda, i bas kegeluhenta. Adi gundari kapndu kita paksana kebaktin, perpulungen jabu-jabu, PA pe kita, labo gundari kita pulung, tapi setidakna arah pertotonta totokenlah serayanta pe. Gelah semangat tetap ia melayani, seh pagi keri pandemi enda, tetap ia megegeh ndahiken dahin si ipercayaken Tuhan i tengah-tengah gerejanta, khususna i tengah-tengah sektorta. Enda me iakap kami, si banci ipeseh kami nandangi kita kerinana. Bujur, e maka rende ka kita, i je sipedalan kari persembahenta. Sibuka Kitab Ende-endenta 302, ayat 1 ras si peteluken. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen. Kenca sisehken persembahenta, ras kita kerina ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas kemulian Surga, bujur Tuhan, enggo banci idungi kami perpulungen jabu-jabu kami i bas berngi enda. Alu mabai kami, Bapa, gelah kami ngergaken serayan-serayanNdu si megenggeng kal ia, Bapa, guna ngelai perpulungenNdu i japa pe. Ajari tuntun kami, Bapa, guna natang-natang serayanNdu i bas kekurangenna, i bas kelebihenna pe mampuken kami mujiken ia, gelah ia pe malem atena, o Tuhan, sebab lit nge enda kerina kemanusian selaku serayan Tuhan i tengah gerejaNdu. Bujur, Bapa, arah firmanNdu paksa enda. E maka iendesken kami ka pe persembahen kami pasu-pasu, gelah erguna nandangi pelayan gerejaNdu khusus i bas ndukung dana biaya i bas diakoni kami. Yakin kami Tuhan ersemulih man kami, la kami kurang kai pe i bas tanNdu. O Bapa, radu ras kami ertoto i bas paksa enda. Kerna kerina ngawan ni perpulungenNdu, perpulungen GBKP Kabanjahe Kota, pasu-pasu kerina perpulungenNdu. Bahanlah Bapa tetap kami erdiate ngikuti kegiatan-kegiatan gerejaNdu, amin gia secara live streaming. Sampati kal Tuhan. Bage pe Bapa, itotoken kami i bas paksa enda pe. Kekelengen kami perpulungenNdu amin gia la anggota GBKP Kabanjahe Kota, si ikut ambil bagian Kam masu-masu ia, si engkelengi ia mperdiateken ia bas kerina dampar geluhna, maka ia pe malem kal atena ersembah man baNdu. Tuhan, itotoken kami pe kerina anak-anakNdu si kurang sehatna, Tuhan si mereken kejuah-juahen, gelah banci Bapa i bas berjuang ia melawan penakitna, ialokenna gegeh si rehna i bas Kam nari. Si paksana ekonomina mberat pe endesken kami ku bas tanNdu, Tuhan si mpengasup ia, gelah banci arah kerina dampar geluhna ialokenna kal tuhu-tuhu Bapa, si la bagi ukurna e pe alu tetap ernalem man baNdu. O Tuhan, i bas paksa enda itotoken kami pe, kerna kerina kegiatan-kegiatan gerejaNdu, Tuhan, i bas si e pe endesken kami ku bas tanNdu, Kam Tuhan tetap si numpak-numpak kami, gelah ikut mendukung kerina kegiatan i tengah-tengah gerejaNdu enda. Bage pe Bapa idahndu, alu cukup latih kerina anak-anakNdu tim IT kami ndahiken dahin enda. Tuhan masu-masu ia ras mulih man bana, malem atena ipuji muliakenna me gelarNdu. Bujur Bapa, endam pengarapen kami bas paksa enda, totoken kami kerna pemerintahen kami pe tingkat pusat ku daerah, Tuhan si masu-masu, terlebih kerna pilkada i bas tanah Karo enda, ngarap kal kami Bapa gelah kerina rakyat si rulo, ola kal kami Bapa terkontaminasi dengan money politik, ola erkiteken duit kami memilih, ola kal sempat Bapa kami enda ipengaruhi duit si beredar i bas paksa pilkada, tapi Bapa alu jujur kami, dengan iman kami, ertoto kerna pemimpin kami i bas paksa si reh enda, gelah pemimpin kami si malang man Tuhan, si tetap Bapa bijak, berhikmat, ngelakoken pemerintahen i bas tanah Karo enda, em kerinduan kami, e maka man baNdu kal endesken kami i bas pilkada 9 Desember 2020 si reh enda. Bujur Tuhan, endam kami kerina Bapa, melala pemindon kami, Kam si ngkuhisa, maka banci berngin enda kami tunduh, pepagi medak mejuah-juah la kurang kai pe. Terpuji termulia gelarNdu, erkiteken Tuhan Jesus. Si ngajari kami ertoto, mari dage sibelasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur man banta i bas paksa enda, mejuah-juah kita melewati berngin enda, tetap semangat ndalani wari-wari, tetaplah terpuji Tuhan arah kerina dampar geluhta. Tuhan tetap si nampati kita. Selamat malam.